Yngle. Hva? Hei. Det vil filme litt opp igjen. Thank you.
Så der er mange tisse med musikken. Nej. Så med en masse på så så går slut då var lycka. Masse i mitt kopp kalorier. Tissina! Det er noget lort for den på. Det er sådan en lille gummi. Nej, hvor kunne man kusse. Wow. Hey. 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 Hey.
Ja? Ja, han måske med gaffing i gummi. Fish him out. Over there. Over Peace.